Hefo'r cyhoeddiadau. Felly mae yna gyfarfod ar Zoom heno am 5 o gloch, a mae gobeithio'r e-bost wedi'ch cyrraedd chi hefo'r ddolen i ymuno â hwnnw. Ac yna nos Ferchar am 6:30, mi fydd y cyfarfod gweddi yn Nhŷ Dafydd a Gwenan am 6:30, neu mae croeso i chi eto ymuno ar Zoom. Mae hwnnw'n wasanaeth, mae'n gyfarfod gweddi hybrid. Dos o ddim selar a cyffro wsos yma, ond wythnos i heddiw, eto fyddwn ni'n cyfarfod y fama am yr ysgol Sul am 9:45 ac yna gwasanaeth am 10:10 o dan arweiniad Steffan. Ac yna cofiwch am y gwasanaeth bedydd Dylan am 2:03 ym Mhenrallt dydd Sul nesaf. Felly gweddiwch am y gwasanaethau hynny a y bydd pob manylun yn ei le ac y bydd na fendith ar y gwasanaeth. Mae yna rota nifer o bethau gwahanol wedi mynd allan. Os ydych chi heb gael cyfle, ffion sydd wedi anfon y rota allan. Os ydych chi gael cip i weld os oes na fylcha dal ar ôl, dwi'n meddwl bod yna fymryn, ac os wnewch chi lenwi y rota, mi fyswn ni'n gwerthfawrogi yn fawr nifer o bethau gwahanol isio i gwneud. Diolch i chi gyd. Wel, dwch ni gychwyn yr addoliad da ni'n gyflwyno i Dduw hefo'n gilydd, wrth ddarllen dechrau Salm 65 hefo'n gilydd. Mi fydd y geiriau i fyny ar y sgrin tu ôl i mi. Salm 65, dim ond bedai'r adnod cynta. Dwch ni ddarllen y geiriau yma hefo'n gilydd. Mawl sy'n ddyledus i ti o Dduw yn Seion, ac i ti sy'n gwrando gweddi y telir adduned. Ata ti y daw pob un a'i gyffes o bechod. Y mae ein troseddau'n drech na ni, ond yr wyt ti'n ei maddau. Gwyn ei fyd y sawl a ddewisi ac addygu'n agos, iddo gael preswylio yn dy genteddau. Digoner ninnau a daioni dy deml sanctaidd. Wrth i ni gyfarfod hefo'n gilydd, da ni isio rhoi yn clod a'n mawl i Dduw. A chofio na fod i'r un sydd yn gwrando'n gweddi ni. Fod i'r un da ni'n gallu cyffesu'n pechoda iddo fo, achos yno fo trwy fab Iesu Grist yr ydyn ni'n cael y sicrwydd hwnnw o faddeuant. A mi ydan ni dydan. Os da ni di ymddiried yn Iesu Grist, mi da ni'n wyn yn byd. Bod yr arglwydd yn ei ras wedi'n dewis ni, wedi'n bendithio ni, a'n dymuniad ni ydy y byddwn ni'n profi agosrwydd Duw wrth i ni fod hefo'n gilydd yn addoli trwy'r ysbryd glân bore yma. Felly dwch ni weddio hefo'n gilydd. O arglwydd sanctaidd, ti di'r un sydd yn heiddi yn clod a'n mawl ni. Am dy fod ti yn Dduw bendigedig, yn llawn gras a trigaredd, sydd wedi'n caru ni yng Nghrist a chariad anrheithol. Ac nad ydyn ni'n heiddi unrhyw ddaioni o fflawd i, eto mae'r bendithion yn llifo oherwydd be mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drosto ni. Wedi delio a'n pechod ni, wedi rhoi maddeuant llwyr i ni, ac yna wedi concro marwolaeth drosom ni. Derbyn yn clod a'n mawl ni, a tyd yn agos ata ni trwy dysbryd, i'n adnewyddu ni, i'n helpu ni hoelio'n sylw ar Iesu Grist, i fynd o yma wedi cael yn adnewyddu gen i ti ysbryd sanctaidd. Derbyn yn clod a'n mawl ni felly, maddau ni bob pechod a bai, tywys ni at Grist, wrth i ni ofyn hyn i gyd yn ei heiddiant o. Amen. Wel, da ni am ganu. Canu efo'n gilydd Dewch Bobl Crist Cyfododd ef. Canwn fawl i'n brenin byw. Yn gor fe seiniwn gan o glod i'n harglwydd ni a'n Duw. Lan o'r ddeiar las i'r nefoedd wen, codwn ein hedrychiad fry. I freichiau sydd yn estyn mas i'n cynorthwyo ni. Dwch ni godi i foli efo'n gilydd.
Iawn. Da chi sy'n dod i'r blaen yma, blant? Ie. Diolch fawr iawn. Iawn ta. Wan, mae gen i gwestiwn pwysig i ofyn i chi. A'r cwestiwn yna ydy, be nathoch chi fita pnawn ddoe? Nes i weld chi'n bita? So dwi'n gwybod bod chi wedi. Dwi eisiau gweithio allan be oedd y ffefrynna o ran be nathoch chi fita. Cacan. Oce, iawn. Tha rwy'n fita brechdan? Do. Hoff frechdan? Anna. Caws y tomato. Neis. Rwy'n isio curo caws y tomato? Pa frechdan gysdeillu, ci? Ham. Ti'n fe? Mae dda bod chdi wedi dweud hynna achos mae hynna'n atgoffa fi o joc. Pan oedden ni'n gwneud cyfarfodydd plant yn Llansannan, oedden ni'n cychwyn y cyfarfod plant hefo slot, joc neu talent. Ac oedd yn wych. Wel, mae gen i joc i rannu efo chi. Iawn? Mae'n ymwneud â brechdan ham. Okay? Be mae buwch yn hoffi roed ar frechdan ham? Ti'n gwybod? Gwybod ta? Ia, ond deud yn iawn. Mwstard. Da. Rhaid o'n bych chi'n meddwl bod fi wedi colli'r plot a bod fi jyst yn dweud jocs am ddim rheswm. Mae gen i rhywbeth i ddeud am fwstad. Pwy sy'n hoffi mwstad? Dwi'n yn gwybod os wyt ti. Dwi'n yn siŵr. Mae hwn, mae'r mwstad yma yn eitha poeth. Felly, os ydych chi byth yn gweld y lliw yma o fwstad, peidiwch â rhoi gormod ar eich brechdan ham. Ond ydych chi'n gwybod bod Iesu Grist i sôn am fwstad? Nath am sôn am brechdan ham? Dwi'n meddwl. Wel, na. Ond mi nath Iesu sôn am fwstad. Ac yn arbennig, nid mwstad mewn jar, ond o lle mae mwstad yn dod, ydych chi'n meddwl? Jar, factory, ia, ond lle mae mwstad di dod cynt? Ti'n gwybod? Rhywbeth sy'n tyfu ydi o. Mae mwstad yn dod yn wreiddio. Mae be? Yndi, ti'n iawn? Da iawn. Mae mwstad yn dod yn wreiddiol o hedyn mwstad. A dwi'n siŵr iawn, sgynna i lun o hedyn mwstad. Yna fo. Mae'n hadyn bach. Wan, nes i gymryd hwnna ar y we. Felly, dwi'n hollol sicr os ydy'r sgêl yna'n gywir, ond dwi'n meddwl bod o'n trio awgrymu pa mor ofnadwy o fach ydy hada mwstad. Yng nghyfnod Iesu Grist, yr hada lleia byd oedd yr hedyn mwstad. A nath Iesu ddeud stori dameg am hedyn mwstad. Ac os gawn ni'r ddameg i fyny, dyma be nath Iesu ddeud. Mae'r hanes i gael yn Marc pennod 4. Gofynodd Iesu wedyn, sut mae disgrifio teyrnasiad Duw? Pa ddarlun arall allwn ni ei ddefnyddio? Mae o fel hedyn mwstad, be welsoch chi cynt. Mae fel hedyn mwstad yn cael ei blannu yn y pridd. Mai dyna yr hedyn lleia un, bach, mae o'n tyfu i fod y planhigyn mwyaf yn yr ardd. Mae adar yn gallu nythu a chysgodi yn ei ganghennau. Felly mae Iesu'n deud, pa mae Duw ar waith, pa mae Duw yn teyrnasu, mae o fel hedyn mwstad, mae'n gallu cychwyn yn rhywbeth bach, ond pa mae Duw ar waith, mae'n gallu tyfu i fod yn enfawr. Felly, y wers bwysig i ni ydy, mae rhaid ni gofio sy'n misio ni feddwl bod Duw mond yn gwneud pethau mawr. Ac os da ni ddim yn gweld gwirthia enfawr yn digwydd, mae rhaid bod Duw ddim yn gweithio. Neu bod Duw ddim ar waith yn bywyd ni. Mae'n bwysig meddwl am y pethau bach na. Felly, ella, y straeon da chi yn glywed yn aml, mae Duw yn gallu defnyddio'r pethau bach yna i newid yn bywyd ni. Dyna pam bod o mor bwysig bod ni'n dod i ysgol Sul, i wrando ar hanesion o'r Beibl, i weddio. Mae'r pethau bach mae i gyd yn bethau pa mae Duw ar waith yn gallu tyfu i fod yn rhywbeth enfawr yn bywyd ni, sef dod i nabod Iesu Grist wrth i ni drystio yno fo.
Ac wrth i ni nabod Iesu Grist, fyddwn ni'n clywed mwy yn y gwasanaeth yn nes ymlaen, da ni'n gallu tyfu i weld mwy a mwy o pa mor wych ydy Duw. Ac os da chi'n meddwl amdano fo, mae'r un peth yn wir am Iesu Grist, yn dydy? Meddyliwch am Iesu'n cael ei eni. Be oedd ei faint o'n cael ei eni? Wel ia, da ni'n gwybod yn union, ond babi oedd ydy. Nath Iesu ddim cael ei eni yn gawr, na ddo. Nath o cael ei eni fel chi a fi yn fabis, yma babis fel arfer yn fach. Ond bod Iesu Grist wedi cael ei eni yn fabi bach, yn ddyn fel ni, da ni'n gwybod bod Iesu yn dduw ac yn ddyn, a trwy farwolaeth o ar y groes, bod wedi gwneud y peth mwyaf erioed, sef galluogi i chi a fi ddod i berthyn i dduw am byth, cael y bywyd newydd mae o di ennill i ni, a cael maddeiant, sef y bendithion y byddwn ni'n clywed amdanyn nhw nes ymlaen. Tro nes ydych chi'n cael brechd ar ham, ac yn cael eich temtio i roed mwstad, cofiwch am stori dameg Iesu Grist, yr hedyn mwstad bach, ond pan mae Duw ar waith y dod y peth mwyaf un. Gret. Diolch i chi am wrando, diolch am helpu. Dwi'n mynd i weddio yn sydyn cyn i ni ganu, a dwi'n meddwl na ni ganu 2 gan yn syth ar ôl i gilydd wedyn. Ond dwch i ni weddio i ddechrau. O Dduw ein Tad, da ni'n diolch dyfo ti ar waith hyd yn oed yn y pethau lleia. A da ni'n diolch arglwydd bod dy ddaioni di gymaint nad yda ni angen ama bo chdi wedi'n anghofio ni. Bo chdi ddim ar waith oherwydd mae dysgeidiaeth Iesu Grist yn dysgu ni be ydy i deyrnas. Be ydy dy deyrnas di? Y dechreuadau bach bod nhw'n tyfu trwy dy ras di i fod yn rhywbeth gogoneddus. Felly helpa ni arglwydd i gael yn golwg ar be wyt ti yn ei ddeud, be wyt ti arglwydd Iesu wedi wneud, ac i beidio colli ffydd, i beidio colli mynadd, ond yn hytrach i ymddiried yn dy fwriadau di, yn dy waith di hyd yn oed yn y dirgel. Diolch y gallwn ni ymddiried yn llwyr yno ti. A dyna pam ydyn ni'n gweddio am bob ysgol Sul, bob stori o'r Beibl ydyn ni yn cael ei chlywed. Pob pregath, pob gweddi, y byddi di trwy dy waith goruwch naturiol yn tyfu ni, yn ffydd, yn adnewyddu ni, fel yn bod ni'n gallu gweld a phrofi helaethrwydd dy deyrnas a dy gariad di. Da ni'n gofyn dy help di wan a dy fendith di wrth i ni gario ymlaen i addoli. Yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu felly yr emyn nesaf sydd yn sôn am dduw Abram. A pan ddawn ni at yn darlleniad y nes ymlaen, mi newch chi sylweddoli pan da ni'n canu mawl i dduw Abram. Duw Abram molwch ef, yr holl alluog dduw, yr hen ddihennydd brenu nef, Duw caria Duw. I'r ior anfeidrol fod, boed mawl y nef a'r llawr, ymgrymu wnaf a rhof y clod i'r enw mawr. Ac ar ôl yr emyn yma, mi awn ni'n syth ymlaen i'r gan nesaf sydd yn sôn am hwn i wein Duw a'r ei orsedd fri, deuwch ac addolwn. Dwch ni godi i ganu.
Da ni am droi at yn darlleniad wan, a mae Rebecca am ddod mlaen i ddarllen i ni o Genesis pennod 12. Diolch. Genesis pennod 12, adnodau 1 i 9. Dywedodd yr arglwydd wrth Abram, dos o'th wlad ac oddi wrth dydylwyth ath deulu, yw'r wlad a ddangosaf i ti. Gwnaf di yn genedl fawr a bendithiaf di, mawrygaf dy enw a byddi'n fendith. Bendithiaf y rhai sy'n dyfendithio, a melltithiaf y rhai sy'n dyfelltithio, ac yno ti bendithi'r holl dylwythau'r ddeiar. Aeth Abram fel y dywedodd yr arglwydd wrtho, ac aeth Lot gydag ef. 75 oedd oed Abram pan aeth allan o Haran. A chymerodd Abram i'w wraig Sarai, a Lot mab ei frawd, a'r holl feddiannau a gasglwyd ganddynt, a'r tylwyth a gawsant yn Haran, a chychwyn i wlad Canan. Wedi iddynt ddod i wlad Canan, tramwyodd Abram trwy'r tir hyd safle Sychem, at dderwen More. Y Cananeiaid oedd yn y wlad y bryd hwnnw, ond ymddangosodd yr arglwydd i Abram, a dweud, i ddisgynyddion di y rhoddaf y wlad hon. Adeiladodd yntau allor yna i'r arglwydd, oedd wedi ymddangos iddo. Yna symudodd oddi yna i'r mynydddir tua'r dwyrain o Bethel, a gosod ei babell, gyda Bethel o'i ôl ac Ai o'i flaen. Adeiladodd yna allor i'r arglwydd, a galw ar enw'r arglwydd, a pharhaodd Abram i symud yn raddol tua'r Negef. Diolch fawr iawn i ti. Dwch ni weddio. Dad Nefol, da ni yn rhyfeddu at dy ddaioni di. Yn rhyfeddu at y ffordd yr wyt ti wedi gweithio trwy'r cenedlaetha i sicrhau y cynllun achubol bendigedig hwnnw. Yr un ddaeth i'w ben llanw yn dy fab annwyl Iesu Grist. Ac arglwydd wrth i ni droi a myfyrio ar y rhan o'r Beibl yr ydyn ni wedi glywed, da ni'n dyheu am i ti weithio trwy dysbryd i wneud y cyfan yn fyw i ni. I ni trwy wrando ar dair di, nid derbyn gwybodaeth yn unig, ond bod ni'n clywed dy lais di trwy'r ysbryd yn cyfathrebu â ni. Arglwydd nid i ddelio a'n meddyliau'n calonna ni, i sicrhau arglwydd bod ni'n eiddgar, nid yn unig i wrando, ond i ymateb mewn ffydd ac i fuddod i'r hyn yr wyt ti'n ddatguddio i ni trwy dair. Mi wyt ti'n gwybod, arglwydd, mor hawdd ydy hi i ni i lithro, i'n meddyliau ni grwydro, i ni feddwl am bethau digon dinod yn ein tu hunin. Achos arglwydd felly mae'n cnawd ni. Mae'n cnawd ni yn aml yn yn arwain i ffwrdd o ddiwtho ti yn hytrach na ata ni. A dyna pam yr ydyn ni angen i ti'n bendithio ni. Nid yn unig pan da ni'n casglu fel hyn i addoli hefo'n gilydd, ond bob dydd. Arglwydd yn tuedd ni i gilio, yn tuedd ni i grwydro. Da ni'n gofyn yn dras, nid i'n tynnu ni nôl i fod yn agos ata ti. Nid i'n tynnu ni nôl at dair di fel yn bod ni arglwydd yn hytrach na cuddio'n pechoda fel y clywson ni yn y salm ar gychwyn y Gwasanaeth, bod ni'n gallu dod ata ti a cyffesu'n pechoda. Yn y sicrwydd bod na faddeuant i gael yn Iesu Grist. Ac felly arglwydd, da ni nid yn unig yn gweddio y byddi di'n bendithio dair i ni bore yma, ond da ni yn gweddio'n llawer ehangach y bydd na fendith ar y pregethu a'r gwrando o ffair di ar hyd a lled Cymru, ar hyd a lled y byd. Da ni'n cyflwyno'n arbennig i ti Dafydd, sydd yn eglwys bach, ond arglwydd, da ni'n gwybod bod na filiynau o dy bobl di ledled y byd yn cyfarfod yn enw Iesu Grist heddiw. A da ni'n gweddio dros yn brodyr a chwiorydd, arglwydd nid i roi blas melus o'r nefoedd iddyn nhw. Wrth iddyn nhw foli, wrth iddyn nhw wrando, wrth iddyn nhw gael eu bwydo i fynd allan i'r byd, i fod yn dystiolaeth i ti. Achos Duw sydd yn galw i ti,
Dyw sydd yn bendithio ni, ac yna Dyw sydd yn arwain ni fendithio eraill. Arglwydd defnyddia ni gweitha yn pechod ni. Trwy dras dangos sut na nid pwy yda ni sydd yn cyfri, ond pwy yda ni yng Nghrist. Bod ni yn gyflawn oherwydd yr hyn mae Iesu yn ei roi i ni yn ei ras. Wedi'n pellau ni mor bell am ar dwyrain o'r gorllewin, wedi'n pellau ni oddi wrth yn pechod, ac yna wedi'n gwisgo ni a'i gyfiawnder unigryw o. Diolch, Arglwydd. Diolch y gall pawb ohono ni, be bynnag ydy'n sefyllfa ni bora yma, be bynnag ydy'r meddylia sydd yn rasio drwy'n penna ni. Diolch y gallwn ni ddod yn hyderus ata ti. Oherwydd yr efengil, oherwydd gwaith gorffenedig Danwyl fab. Bendithia felly. Arglwydd clyw yn gweddia ni. Delia a'n cyflwr ni yn dy dosturi, yn y tynerwch y clywson ni amdano fo ddoe. A da ni gofyn y pethau mae gyd gan gyflwyno'n gweddia tawel personol i gyd i ti. Yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, ar y cychwyn, mae rhaid i mi ymddiheuro i chi. Dwi eisiau ymddiheuro achos mae nodiadau ymhregaeth i'n wahanol heddiw. Achos dwi wedi printio nhw yn tŷ mam a dad. A mae'r ffont dros bob man. Mae yna rei ffont yn unfawr, so ni'n gallu darllen nhw o'r wal, a mae yna rei darna o nodiadau pregath i am ryw reswm, yn ofnadwy o fach. Felly, os ydych chi yn ystod y bregath yn meddwl, a beth sy'n bod ar hodri, mae o yn mynd yn agos iawn, dyna fydd o. Wsos dwytha, os ydych chi'n cofio mor bell a hynny yn ôl, mi oeddan ni yn ystyried y Dyw sydd yn cadw i addewid. Y Dyw sydd yn ffyddlon, y Dyw y gallwn ni drystio yno fo, achos mae o'n gwneud be mae o'n ddeud. A mi nathon ni edrych ar ran o'r llythyr at yr Hebreaid, oedd yn cyfeirio at un o enwa mawr yr Hen Testament. Mi oedd yna gyfeiriad at yr addewid a gafodd ei wneud gan Dduw i Abraham. Wel, bore yma, da ni'n mynd i fyfyrio, da ni'n mynd i ganolbwyntio ar yr addewid cynta mae Duw yn ei wneud i Abram, pan na dyna oedd ei enw fo. A da ni'n mynd i ystyried yr addewid wnaeth Duw wneud i Abram yn Genesis penod 12, ac wrth wneud hynny, da ni'n mynd i ystyried be mae o'n i ddysgu i ni am addewidion Duw i ni heddiw, ni sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu. Dwi'm yn gwybod faint ohonoch chi sydd yn bobl sy'n mwynhau cerddoriaeth. Nid pobl sy'n gallu chwarae offeryna, dwi'n meddwl, ond pobl sydd wrth eich bodda yn gwrando ar wahanol grwpiau. A mae gynnoch chi, dwi'n gwybod, pob CD yn hen ffasiwn o'n dydi. Mae records yn hyd yn oed gwaith. Pob math o gerddoriaeth mae pobl wedi ffrydio. Pob can Beatles, da chi'n gwybod amdanyn nhw. Pob can Bryn Fawn, dwi'n trio cael pawb yn... Pob can Sobin a Smeiliaid, da chi'n gwybod amdanyn nhw. Ella bod na rei ohonoch chi felly. Nid yn unig da chi yn nabod y caneuon, ond da chi'n gwybod y stori tu ôl i'r gan. Chos mae'n wastad stori tu ôl i'r gan, does? Dwi ddim yn un sydd yn fan enfawr o grwpiau. Dwi'n gwybod am chydig. Ond dwi hyd yn oed wedi clywed cerddorion yn sôn am y stori tu ôl i'r gan. A mae'n ddigryn, dydi? Wrth i chi wrando anyn nhw, maen nhw'n dweud, nes i gael y syniad yma. Nes i gael yr hedyn bach. Ella bod o yn chydig bach o chords ar y gitar. Neu ella yn y band bod y person ar y drums di cychwyn rhyw beat arbennig. A hwnnw oedd y dechrau. A wedyn, os dyn nhw mewn band, mae yna fwy a mwy yn ychwanegu ato fo. So ella bod yna offeryn arall yn ymuno mewn hefo'r peth cyntaf yna. Ac yn y diwedd, maen nhw'n cyrraedd can gyfa. A maen nhw wastad yn dweud, ond dwi'n cofio y beat yma, neu'r riff yma. Dyna oedd yr hedyn bach cyntaf. A mae wastad yn meddwl, nid hedyn ydy o mewn gwirionedd yna ci. Hwna di'r man cychwyn, ond mae defnyddio'r gair had neu hedyn yn cweit yn gywir, achos
efo can, mae gennych chi lot o bethau gwahanol yn ychwanegu i wneud y gan derfynol does fel arfer. Ond mae hedyn yn rhywbeth gwahanol yn dydi. Achos wrth i chi blannu hedyn yn y ddeiar, mae'r cyfan yn yr hedyn. Mae'r hyn sydd angen yn fo'n barod ac yna dros amser, mae o'n dwy'n ffrwyth, mae o'n blaguro, a mae'r cyfan yn dod allan o'r peth bach yna. Wan bora yma, da ni yn mynd i glywed am addewid Duw i Abram. A dwi eisiau chi feddwl amdano fo fel hedyn yr Efengil. Mae o'i gyd yna, ond dydy o'm cweit wedi dod i'w gyflawnder eto. A deud y gwir, dwi'n mynd i awgrymu wrthych chi bod hwnna'n ffordd dda o ddarllen yr Hen Testament. Mae gwirionedd Duw yna, mae pwy ydy Duw, sut mae Duw yn gweithredu yno, ond diom cweit wedi i arddangos i ni yn ei gyflawnder eto. Diom di dod i'r diwedd, achos mae hwnnw yn dod wrth gwrs yn Iesu Grist, yn ei groesoeliad, yn ei atgyfodiad, a gwaith Duw o hynny ymlaen. Pan dych chi yn meddwl be mae Duw yn ei ddeud wrth Abraham, dyma be nath un pregethwr Vaughan Roberts ddeud amdano fo yn ei lyfr God's Big Picture. It may truly be said without exaggeration that not only the rest of the Old Testament, but the whole of the New Testament are an outworking of these promises of God. Genesis 12:1-13 is the text the rest of the Bible expounds. Iawn? Felly meddwch amdano fo fel yr hadyn, mae o yma, ac yna mae gweddill y Beibl yn dwy'n ffrwyth beth sydd yn cael ei ddangos i ni yn fama. A'r rheswm o'n eisiau cychwyn hefo'r darlun yna oedd mae rhaid i ni fod yn ofalus pan da ni'n darllen yr Hen Testament. Mae rhaid i ni fod yn ofalus pan da ni'n ymwneud ag addewidion Duw yn yr Hen Testament. Achos allwn ni ddim i hawlio nhw yn y ffordd yna lle da ni'n dweud, mae Duw wedi dweud hyn wrth Abraham, felly dwi'n meddwl bod hyn yn mynd i ddigwydd i mi. Nid felly mae'n gweithio na ci. Stori fawr Duw da ni'n gael yn y Beibl, a da ni ddim hefo Abraham ar dir Israel. Da ni yn Bangor. Da ni yn byw yn 2023. Felly mae rhaid i ni sylweddoli lle da ni'n ffitio yn stori fawr Duw. Ond, wedi deud hynna i gyd, mae o'n air Duw i ni hefyd yn dydi. A trwy'r ysbryd, da ni'n chwilio am sut mae Duw am yn adeiladu ni, am yn dysgu ni trwyddo fo. Felly wedi yr hagarweiniad yna, dewch i ni edrach ar be yn union sydd yn digwydd yn fama. A dwi eisiau tynnu sylw chi i ddechrau i'r ffaith bod Abram yn cael ei alw o nunlla. Iawn? Mae Abram yn cael ei alw gan Dduw o nunlla. Achos y cwestiwn mawr da ni'n ei ofyn yn Genesis 11 a Genesis 12 ydy o pwy ydy'r Abram yma? Pwy ydy o? Da ni wedi clywed amdano fo cynt. Da ni wedi clywed am Noa. Da ni wedi clywed am Adda. Mae heini i'w gweld a'i y llinach nhw yn cael ei sôn amdano fo ym mhenodau cynt Genesis, ond pwy di Abram? A mae diwedd penod Genesis 11 yn rhoi y cyflwyniad i ni i pwy ydy Abram. Mae Abram yn fab i Tera, a maen nhw'n byw mewn lle o'r enw y Caldeaid. Neu lle fyswn ni heddiw yn ei alw'n Irac. Maen nhw'n byw yn fanno i'r dwyrain i wlad yr addewid Israel heddiw. Maen nhw'n byw yna, a mae yna adnod arall yn y Beibl yn Joshua yn awgrymu bod Tera a'i deulu yn addoli pob math o dduw gwahanol. Felly, dyna pwy dyn nhw. Dyn nhw ddim yn deulu yr ydyn ni'n clywed amdanyn nhw cynt mewn perthynas arbennig efo Duw. Maen nhw'n deulu belleroedd i ffwrdd yn addoli duwiau eraill, ond eto mae Duw yn galw y teulu yma. Mae Duw yn galw y dyn yma, Abraham, ac yn deud, dwi isio ymwneud mewn ffordd arbennig hefo chdi. A dwi isio awgrymu wrthych chi bod hynna yn arwydd gwych i ni o sut mae Duw yn galw pobl.
Mae Duw yn galw pobl o nunlla. Nid yn galw pobl arbennig i gwneud nhw'n well. Mae o'n galw pobl sgyn ddim cefndir, sgyn ddim record wych, achos Duw llawn gras ydy'n Duw ni. Dwi'n yn gwybod pam mae yna thema cerddorol i fy mhregaeth i bore yma, ond dwi rwan eisiau sôn am X-Factor. Ydy X-Factor dal i fynd? Mae o, ynddi? Na? Mae hynna'n braf i chi cyn lleiad dwi'n gwylio X-Factor, ond dwi'n gwybod bod o wedi bod yn mynd am flynyddoedd. A dwi hyd yn oed bod fi ddim yn fan enfawr, yn gwybod yn fras sut mae X-Factor yn gweithio. Dych chi'n cael llwyth o bobl yn cael auditions, maen nhw i gyd yn mynd o flaen y beiriniad, ac yn y diwedd, mae yna un yn ennill y gystadleuaeth yn does. Ond, wrth gwrs, mae'n rhaglen boblogaidd ofnadwy, achos nid just clywed pobl yn canu ar y llwyfan, da ni'n cael yn y rhaglen ychy. Da chi'n cael y stori gefndirol. A dyna lle mae pethau mynd yn ddiddorol ynddo. Da chi'n cael clywed am y bobl yma sydd o flaen y beirniad ar y llwyfan, a da chi'n cael clywed bod nhw wedi dod o nunlla. Bod nhw wedi cael bywyd ella digon anodd, bod yna amgylchiadau anffafriol yn ei herbyn nhw, ond eto, nhw ydy'r rhai sy'n cael mynd o flaen Simon Cowell a'i ffrindiau nhw. A fel arfer, mae yna rhyw dawelwch bach. A mae'r gerddoriaeth gefndirol yn dod, a maen nhw'n agor eu cega, a mae'r llais rhyfeddol anisgwyl ma'n dod allan. Ac wrth gwrs, dyna pam mae'r rhaglen mor dda, mae'n anisgwyl. Maen nhw'n bobl sydd fel tasa nhw wedi dod o'n unlla, a maen nhw, os di pethau'n llwyddo, maen nhw'n cyrraedd y top. Nid felly mae'r Beibl yn gweithio na ci. Achos mae yna un peth dyn nhw ddim yn gydnabod efo'r X-Factor, sef, mwyn cyrraedd y top, mae rhaid iddyn nhw gael talent. Yndoes? Ella bod nhw'n dod o gefndir anffafriol, ella bod nhw wedi cael bywyd anodd, ond yr un peth mae rhaid i pawb gael mwyn cyrraedd y ffeinal ac ennill yr X-Factor, mae rhaid iddyn nhw fod yn dda mewn be bynnag ydy talent nhw. Ond mae'r Beibl yn deitha ni, does na ddim byd amdana ni mwyn i Dduw weithio a'n galw ni. Dim byd o gwbl, dim talent, dim gwybodaeth, dim teulu cywir, dim iaith, dim diwylliant, dim byd o gwbl. Mae Duw yn galw pobl gweitha pwy ydyn nhw, gweitha i methianna a'r anhawstera anodd sydd yn ei herbyn nhw. Pam? Achos felly mae Duw wedi gweithredu, felly mae o yn gweithredu. Achos dyna sut mae o'n dangos i ras o. Dio ddim yn ymwneud â ni yn ôl be da ni'n heiddi, mae o yn hael yn rhoi i ni gweitha be ydyn ni'n ei heiddi. A mae o i gael ar ffurf hedyn yn hanes Abram. Mae o'n dewis y dyn yma a mae o'n deud, dwi eisiau i ti fod yn un dwi'n mynd i ddangos pwy ydw i i'r byd. Dwi eisiau i ti fod yn enw mawr, dim achos bod chdi'n glyfar. Dim achos bod y track record di wedi dangos bod chdi'n bet da, achos yna chdi, dwi yn mynd i arddangos i'r byd cyfa sut fath o Dduw ydw i. A mae o'n galw Abram yn deud, dwi eisiau ti adael dy deulu, dwi eisiau ti adael y wlad lle wyt ti, a dwi eisiau ti fynd i... Diolch yn deud lle. Meddwch am hynna. Sawl gwaith da chi wedi cychwyn ar y siwrna heb wybod lle da chi'n mynd? Wel, fysa ni ddim yn ymwneud. Ond mae Duw yn galw Abraham i drystio fo gan ddeud, dwi'n mynd i fynd â chdi i'r hwla, ond dwi'n mynd deitha chdi rwan lle. A mae o'n cychwyn ar ei siwrna heb wybod lle di pen y daith, ond mae o'n trystio Duw, yn dydi? Mae o'n ymatab i'r alwad raslon yma. Da ni'n gweld o yn ngalwad Abraham, ond wedyn yn y Testament Newydd, da ni'n gweld, mae hyn yn wir i bob Cristion. Mae Iesu Grist, trwy'r Efengil, yn galw ni, di'n bwys o lle da ni wedi dod. Ella bod ni'n gallu teimlo fel y bobl fwyaf di-nod
di-dalent, dos na neb yn licio fi, dwi wedi gwneud llwyth o bethau ddylswn i'n wedi gwneud. Ond yn ei ras, trwy'r efengil oherwydd be mae Iesu Grist wedi gwneud, mae Duw yn gallu'n galw ni. Dydy? Dyna di hyfrydwch y peth. Does o neb off-limits oherwydd o lle da ni wedi dod neu be da ni wedi gwneud. Achos mae gras Duw yn drech yma Effesiaid 2 yn cadarnhau hynny. Paul yn sôn wrth Gristnogion Ephesus, trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy ffydd, nid eich gwaith chwi yw hyn, rhodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd ac felly ni all neb yn ffrostio. Duw yn galw pobl o nunlla. Wan, be di cymhwysiad hynny i chi a fi? Y cymhwysiad i ddechrau ydy peidiwch byth a meddwl dwi off-limits i Dduw. Ella bod chi yma, bora yma, a bod chi'n meddwl, mae yna lot o Gristnogion eraill yma, ond dwi'm yn gwybod amdana fi. Di pobl eraill ddim yn gwybod am be dwi wedi wneud, sut dwi'n teimlo bora yma. Sbiwch ar sut nath Duw alw Abram. Os ydy'n gallu galw Abraham, os ydy'n gallu galw llwythi o bobl o gefndiroedd gwahanol, pam da chi'n meddwl bod chi'n wahanol? Os da chi'n teimlo Duw yn galw chi rwan, cymrwch Abram fel esiampl a dydwch, dwi'n mynd i fynd hefo Iesu Grist. Dwi'n mynd i ymddiried yno fo. Achos dweud y gwir, yn y Beibl, yn yr Efengil, mae gen i lot mwy o wybodaeth nag oedd gan Abram i ymddiried, i drystio, i'r alwad honno. Yn ail gymhwysiad ydy peidiwch â digaloni am eich ffrindiau neu'ch teulu chi sydd ddim eto'n credu. Achos dydy pwy ydyn nhw, be maen nhw wedi wneud, ddim yn rhwystyr rhy fawr i Dduw i galw nhw chwaith. Cofiwch am Abraham. Cofiwch, nid yn unig am Abraham, ond a mi'n siŵr fydd yna bregethau yn y dyfodol am hyn. Ond cofiwch ar ôl i Abraham dderbyn yr alwad ac ymatab i'r alwad, y llanast mae o'n wneud yn ei fywyd, ond mae Duw dal yn dangos gras ac yn ei alw fo yn ôl ato fo dro ar ôl tro ar ôl tro. Felly peth cyntaf ydy bod Duw yn galw pobl o nunlla. Yn ail, mae Duw yn addo bendith anhebygol i Abraham. Genesis 12, dywedodd yr arglwydd wrth Abram, dos o'r wlad ac oddi wrth dy dylwyth a'r deulu i'r wlad a ddangosaf i ti. Gwnaf di yn genedl fawr a bendithiaf di, mawrygaf dy enw a byddi'n fendith. Wan, da chi wedi clywed yr adnod yna o blaen, dwi'n siŵr. Ond ydych chi rioed wedi meddwl pa mor anhebygol ydy Abraham i fod yr un sydd yn derbyn bendith. Petawn ni wedi darllen yr adnodau'r ddiwedd Genesis 11 i chi, mi fysach chi'n clywed am Abram a'i wraig Sarai. A mae yna fanylun bach am ei sefyllfa deuluol nhw yn adnod Genesis 11, 30. Abraham a'i wraig Sarai, yr oedd Sarai yn ddi-blant heb enni plentyn. Ac yn Genesis 12, da ni'n clywed bod Abraham yn hen. Felly, Abram a Sarai, y cwpl hŷn, wedi pasio oed naturiol cael plant, a dydy Sarai ddim wedi cael plentyn o gwbl, mae'n cael ei gadarnhau i ni yn Genesis 11, ond eto mae Duw yn deud, chdi di'r un, dwi'n mynd i fendithio, dyneud di'n genedl fawr. Ond dwi'n siŵr bysa Abraham, a mae o nes ymlaen yn deud, fi? Ti'n mynd abod fi a hi? Da ni'n hen? Dim ni, ti'n siŵr? Ond eto, mae Duw yn galw ac yn gaddo bendithio Abram a Sarai mewn ffordd neilltuol mwyn dangos pwy ydi o a be mae o yn medru wneud. Ac yn aml iawn, mewn cyd-destun anhebygol iawn, y mae'r arglwydd yn gweithredu. Fel na nid clyfrwch dynol sydd yn cael y clod, nid dangos pa mor eithriadol o gyfrwys yda ni fel dynoliaeth mae Cristnogion i fod, ond dangos pa mor rhyfeddol ydy Duw yn ei allu mawr.
Un o'r llyfrau nes i ddarllen nath yn nghalonogi fi fwyaf. Oedd y llyfr gan wraig o'r enw, dwi'n meddwl, Rosaria Champagne Butterfield oedd ei henw hi. Gwraig o America, a'i llyfr hi, neu un o'i llyfrau hi, teitl ydi The Secret Thoughts of an Unlikely Convert, An English Professor's Journey into Christian Faith. A mae werth i chi ddarllen y llyfr os da chi heb wneud. Achos be ydi ryw fath o hunangofiant ysbrydol yn deud fi oedd y person lleia tebygol i fod yn Gristion. O pob peth am y mywyd i yn gwrthwynebu y ffydd Gristnogol. O gan i'm diddordeb yn efo, oedd yn moesoldeb i, sut o'n i'n gweld yn hun, sut o'n i'n gweld pobl eraill, i gyd yn wrthwynebus i Gristnogaeth. Ac oedd ei gwaith i bron yn hybu beirniadu Cristnogion. O mi ddoth i i'r bywyd. Mi nath i ymatab i'r as Duw, a dyna pam mae'n sgwennu llyfr o'r enw The Secret Thoughts of an Unlikely Convert. Ond yn y Beibl, da ni'n gweld llwythi o unlikely converts. Achos mae Duw yn ymhyfrydu mewn codi y distadl. Ac wrth iddo fo wneud hynny, mae o'n dangos eto i fawredd a'i allu rhyfeddol o. A be mae o'n ddeud wrth Abraham ydy, dwi'n mynd i dyfendithio di. Wan, taswn i'n gofyn i chi pa mor aml ydych chi'n clywed y gair bendith. Mae'n siŵr bod o'n dibynnu ar y cyd-destun, dydy. Mae o'n air ydym ni wedi arfer clywed mewn cyd-destun crefyddol, Cristnogol. Da ni'n clywed am fendith, fendith weithiau ar ddiwedd Gwasanaeth. Ond yn y byd tu allan, mae'n siŵr bod bendith yn air y bysach chi'n gysylltu hefo tisian. Pobl yn deud bless you yn Saesneg. Ond mae bendith yn air eithriadol o bwysig yn y Beibl. Ac be mae o'n ei olygu ydy ffafr a daioni Duw tuag ata ni. Yn benodol yn yr Hen Testament, pan mae Duw yn deud bod o'n bendithio, mae o'n dangos bod o'n mynd i lwyddo i bobl. Bod o'n mynd i rannu, i ddaioni, bod o'n mynd i sicrhau buddigoliaeth a chynnydd iddyn nhw. Ac felly be mae Duw yn ei ddeud wrth Abraham ydy, dwi'n dy alw di a dwi'n mynd i dyfendithio di. Dwi'n mynd i dyfendithio di, ac yna mae'r fendith yn mynd i lifo allan o honna ti. Mae o'n fendith anhebygol, ond mae o'n fendith ryfeddol, achos mae o'n dangos i ni yn fama sut mae bendith yn dod ac yn y Testament Newydd yn llawer ehangach nag ydy bendith yn yr Hen Testament. Achos yn yr Hen Testament, mi oedd bendith yn ymwneud â pethau daearol. Felly mi fysa Duw yn bendithio Abraham a'i deulu iddyn nhw gynyddu yn llythrenol. Mwy a mwy o blant, mwy a mwy o dir, mwy a mwy o stoc ac yn y blaen. Ond i ni, fel Cristnogion, mae bendith ni yn wahanol. Achos dydy Duw ddim yn addo mwy a mwy o blant, mwy a mwy o dir, mwy a mwy o bres i Gristnogion. Ond mae o yn addo bendithio ni yng Nghrist, yn helaeth. Ond mae o'n fendith anhebygol unwaith yn rhagor, ac ai roed un esiampl i chi. Yn y bregath ar y mynydd, mae Iesu'n deud y geiriau yma. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a cherlid, ac yn dweud pob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn o'm hachos i. Llawenhewch a gorfoleddwch, oherwydd mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly'n wir yr erludwyd y proffwydi oedd o'ch blaen chi. Tasach chi'n mynd allan ar y stryd yn Bangor a gofyn iddyn nhw, ydy Cristnogion sy'n cael eu herlyd yn derbyn bendith Duw? Be fysa nhw'n dweud? Na. Yn amlwg ddim. Dyn nhw ddim yn cael pethau da Duw os dyn nhw'n cael eu camdrin a pobl yn deud celwydd amdanyn nhw. Ond mae Iesu'n deud gwyn eich byd pan fydd pobl yn deud pethau ofnadwy amdanach chi, yn deud celwydd yn eich erlyd chi. Pam? Mae bendith i'r Cristion yn gallu dod mewn amgylchiadau erchyll. Achos maen nhw'n fendithion ysbrydol i ni yn Iesu Grist.
Allwn ni fod yn sal, allwn ni fod yn wynebu marwolaeth mewn galar, a da ni'n gallu bod wedi'n bendithio'n fawr, sef be mae Beibl.net yn dweud am y gwynfyda, wedi'n bendithio'n fawr achos da ni'n profi cariad Duw. Da ni'n profi nerth trwy'r ysbryd glân. Da ni'n gallu gwerthfarogi gwirionedda yr efengil mewn ffordd nad ydym ni wedi wneud o'r blaen, bod yr amgylchiadau corfforol, deiarol o'n cwmpas ni yn eithriadol o anaffafriol. Yn Iesu Grist, mae'r addewid yma i Abraham, dwi'n mynd i dyfendithio di, yn dod i bob un ohono ni sydd wedi dod i ffydd yn Iesu Grist. A dwi'n brysio i'r pwynt ola yn sydyn. Mae Duw yn galw o'n unlla. Mae Duw yn rhoi bendith anhebygol. A'r pwynt ola dwi eisiau gwneud yn sydyn ydy bod bendith Duw yn dod trwy un dyn i'r holl fyd. Dyna'r patrwm ynde. Deud wrth Abram, di blant, mewn dipyn oed, gwnaf di yn genedl fawr, a bendithiaf di mawrygaf dy enw, a byddi'n fendith. Bendithiaf yr rhai sy'n dyfendithio, a melldithiaf yr rhai sy'n dyfelldithio, ac yno ti bendithi'r holl dylwythau'r ddeir. Mae addewid Duw i Abraham yn addewid iddo fo, a'i blant, a'i had i etifeddion, ond diolch yn stopio'n Israel, na di? Diolch yn stopio i Iddewon yn unig, achos da ni'n troi at y Testament Newydd, a da ni'n gweld bod etifeddion Abraham yn cynnwys ni. Sydd ddim yn Iddewon, wel, dwi'n gwybod amdano chi gyd, a'ch cefndir genetig, ond dwi'n meddwl bod gyna i gefndir Iddewig, ond eto, dwi'n gallu deud, dwi'n un o blant Abraham, achos mae'r fendith yn dod lawr trwy un dyn i lawer. Yndi mae o'n wir am Abraham yn yr Hen Testament, ond da ni'n gweld yr un gwirionedd yn wir mewn un dyn arall yn dydyn. Pwy ydy had Abraham yn ôl Galatiaid 3:16? Iesu Grist. Iesu Grist ydy cyflawniad yr addewid yma wnaed i Abram, mae'n drwg yn ei, yn Genesis 12. Mae yna un sydd wedi dod o linach Abram, a fo ydy'r un sydd yn rhannu bendith Duw, nid jyst i un grŵp ethnig yn Israel, ond i bobl o bob cenedl, llwyth ac iaith sydd yn ymatab i alwad Duw trwy'r arglwydd Iesu. A mor hyfryd ydy bod ni yma yn genhedloedd bora yma, ni sydd wedi credu yn Iesu Grist yn gallu dweud, mae bendith Duw yn dod i fi, nid trwy Abraham, ond trwy yr arglwydd Iesu. Achos mae'r arglwydd Iesu wedi cymryd y felltith, yma na grybwyll yn fama, melltith Duw yn erbyn pechod. Mae Iesu wedi wynebu melltith Duw ar y groes. Ac wrth i fi drystio yn Iesu Grist, dwi'n cael derbyn y fendith yn y fo. Galatiaid 3:13 ac 14. Prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith pan ddaeth yn mwyn yn wrthrych melltith, oherwydd y mae'n ysgrifenedig melltith ar bob un a grogir ar bren. Y bwriad oedd cael bendith Abraham i ymledu i'r cenhedloedd yng Nghrist Iesu mwyn i ni dderbyn trwy ffydd yr ysbryd a ddawyd. Ydych chi'n perthyn i Iesu Grist? A da ni'n perthyn i Iesu Grist trwy edifarhau a rhoid yn hunin iddo fo. Ga i ddeitha chi, os da chi'n perthyn i Iesu Grist trwy ffydd bore yma, da chi'n perthyn i Abraham. Da chi yn cael derbyn cyflawniad yr addewid mawr a wnaed iddo fo yn Genesis 12 filoedd o flynyddoedd yn ôl. A da chi yn cael bod yn blant i Dduw, achos bod o wedi gweithio, y cynllun yma, na ni'n clywed amdano fo filoedd o flynyddoedd yn ôl, mae wedi gweithio mewn hanes trwy fab Iesu Grist, ac wedyn bod y fendith yna o Iesu Grist wedi lledaenu ac ymledu i bob cornal o'r byd. A nid yn unig da ni trwy ffydd yn cael derbyn y bendith, y bendithion, a dwi angen egluro heini mewn pregath arall ella,
yr holl fendithion yn y nefolion leiaidd sydd yn dod i ni yn Iesu Grist. Ond da ni hefyd yn cael yn galw i rannu'r fendith yna efo pobl o'n cwmpas ni. Yr hyn sy'n hyfryd am alwad Duw i ni ydy bod o'n rhoid trysor i ni yn Iesu Grist ac yna'n dweud, go on, rhannwch o. Fwrach chi, siaradwch efo'ch ffrindiau, siaradwch efo'ch plant, eich rhieni, os dyn nhw ddim yn credu, siaradwch efo'ch cydweithwyr, a peidiwch a dweud, mae gen i rhywbeth special. Dwi'n mynd eithaf chdi amdano fo. Rhannwch o. Rhannwch o'n eiriol, rhannwch o wrth i chi ddangos eich cariad chi tuag atyn nhw, hyd yn oed os ydyn nhw yn tynnu'ch coes chi. Hyd yn oed os ydyn nhw'n bod yn boen i chi. Mae gennym ni gyfrifoldeb fel Cristnogion i'w bendithio nhw, hyd yn oed os ydyn nhw'n melldithio ni. Pam? Achos felly mae Duw wedi bod efo ni, ynde? Di Duw ddim wedi'n galw ni achos bod ni wedi agosau at y fo gynta. Mae Duw wedi'n bendithio ni yn Iesu Grist bod ni'n elynion. A da ni fod i adlewyrchu hynny yn ymwneud ni ar byd o'n cwmpas ni. A da ni'n ei wneud o bob dydd. Da ni'n ei wneud o trwy ddibynnu ar yr ysbryd glân trwy weddio. Da ni'n ei wneud o yn ymddiried bod Duw yn gallu gwneud pethau nad ydyn ni yn gallu i cwblhau. Stori fach i orffan sy'n ymwneud â'n sgidia fi. Gewch chi sbio ar yn sgidia fi. Dim i'n nghamol i, ond achos, ella newch chi sylwi bod na ddarna bach gwyn ar yn sgidia fi. Ella newch chi ddarna bach ydyn nhw. Mae yna stains bach gwyn ar yn sgidia fi, achos nathon ni gael chydig bach o argyfwng yn tu ni wsos dwytha. O'n i wedi bod allan yn rhywle, a nes i ddod adra hefo llefrith mewn poteli gwydr. A gynna ni 5 potel litr wydr o lefrith, syth o'r tanc, fel mae ffarmwrs yn licio camol o. Ac oedden ni wedi rhoi nhw ar y silff yn ffridge ni. A dwi'n yn siŵr iawn be ddigwyddodd, ond o'na ddiffyg yn yr silff plastig yma. O'n i wedi rhoi nhw ar y silff, a dyma fi'n cerdded ffwrdd, a dyma Gwenno'n agor y ffridge, a cwbl nes i glwad oedd chwalu. Ac oedd Llio a Lleci a 2 eich chefnetherod yn y tŷ, ac oedd na ddistawrwydd. A pan mae plant yn chwarae yn mynd o ddistawd, a chi'n gwybod bod na wbeth mawr wedi digwydd. Oedd na 2 litr o lefrith ar llawr gegin ni'n bob man. O'n i'n gwisgo'r sgidia yma. Felly, nes i fynd i helpu Gwenno, achos oedd Gwenno yng nghanol y llyn mawr o lefrith. Nes i fynd, a nathon ni drio mopio do Gwens, nathon ni drio mopio, a trio dychmygu o dan pa ranna o'r gegin oedd y llefrith yna di mynd. Wan, yr rheswm pam dwi'n cyfeirio at yn sgidia, nes i sylweddoli yn cyrraedd fama bora yma, dwi heb olchi'r sgidia. Felly mae yna debygrwydd y byddwch chi'n siarad efo fi nes ymlaen ac yn mynd, mae'n ogla llefrith di siro ar hodri. Dwi'n gobeithio ddim. Ond i fynd at be oedd rhywun yn ddeud ddoe, fel Cristnogion, da ni fod i ogleuo o Iesu Grist. A mae hynny fod i adlewyrchu hyn ym mhob agwedd o'n bywyda ni. Sut da ni'n trin pobl, sut da ni'n siarad efo pobl, sut da ni'n defnyddio'n arian, yn amser ac yn y blaen. Mae hwnna fod i ledaenu bendith Duw mewn ffordd. Nid mwyn dangos bod ni yn dda, bod ni yn glyfar, bod ni yn hael, ond fel bod pobl sydd ddim eto wedi derbyn bendith Duw trwy ffydd yn profi rhywbeth ac yn mynd, dwi isio mwy o hwnna. Yn ogleuo, nid ogla llefrith i suro, diolch byth, ond yn ogleuo Iesu Grist yn cyfarfodydd ni, yn y ffordd da ni fel Cristnogion yn caru yn gilydd. A fel oedd rhywun yn awgrymu ddoe, yn aml, nawn ni ddim sylwi bod ni'n bod yn dystiolaeth. Fel y bwgan mawr i fi a Gwenno ar hyn o bryd ydy bod gegin ni'n drewin ofnadwy, ond achos bod ni wedi bod yna trwy'r wsos, nawn ni'n sylwi. Ond tasach chi'n dod draw i Hilfryn ac yn agor y drws, nawch chi'n mynd, mae yna whiff bach yn fanna. Da ni eisiau bobl gael y whiff yna o Iesu Grist ohona ni trwy'r amser. Ond mwyn i hynny ddigwydd, mae rhaid i ni fod yn agos at Iesu Grist trwy'r amser.
Mae rhaid ni fod yn eiddgar i fod yn ei air o, bod hefo i bobl o yn ei foli fo. A trwy'r ysbryd, mi fydd Duw yn gwneud ei waith. Dyna pam mae o'n galw ni. Dyna pam bod o'n bendithio ni mwyn i ni wedyn fendithio pobl, mwyn gobeithio iddyn nhw ddod i ffydd. Iddyn nhw brofi bendith helaeth i hunain yn Iesu Grist, a bod y cylch yn cario ymlaen ac yn cario ymlaen ac yn cario ymlaen hyd ddiwedd amser. Pan fydd y dyrfa fawr na yn cael ei hel at ei gilydd, ac y cawn ni gyd fod yn y gogoniant yn deud teilwng i'w roen, clod i Dduw am y gwaith mae o di wneud, gweitha pwy ydw i a be dwi di wneud. Clod i'w enw. Amen. Da ni am orffan yn gwasanaeth bora yma yn moli ac yn canu am pa mor hyfryd ydy Iesu Grist. Iesu Grist yr un gwell na pawb a phopeth sydd wedi dod â bendith nad os modd i chymharu hi a dim byd arall i ni trwy ffydd. Un a gefais i mi'n gyfaill pwy fel fe. Hwn a gar yn fwy nag eraill pwy fel fe. Cyfnewidiol ydyw dynion a siomedig yw cyfeillion. Hwn a beri byth yn ffyddlon pwy fel fe. A'r penillion eraill, dwch ni ganu. Bendigedig fyddo Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist. Y mae wedi'n bendithio ni yng Nghrist a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. A bod i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.